Чӗмпӗр хулинче тухса тӑракан «Эткер» телекӑларӑм 25 ҫулхи юбилейне анлӑ паллӑ турӗ. Сумлӑ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. «Эткер» телекӑларӑм 1993 ҫултанпа пирӗн йӑх-несӗлсен культурипе историне упраса хӑварас, ламран лама куҫакан чӗвӗлти чӑваш чӗлхине ӑша хывма, унӑн пӗлтерӗшӗпе сумне ҫӗклес тӗлӗшпе чылай ӗҫ туса ирттерчӗ. Кунта ӗнтӗ тӑрӑшса ӗҫлени те паха. Олег Мустаев «Эткер» телекӑларӑма 25 ҫул ертсе пырать. Вӑл чӑвашла янӑракан кӑларӑма пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса ура ҫине ҫирӗп тӑратма пултарнӑ. Ҫакӑн пек пулӑм нихҫа та Совет Союз вӑхӑтӗнче те, хальхи Раҫҫей патшалӑхӗнче те ниҫта та ҫакӑн пек наци республикисемсӗр пуҫне чӑваш чӗлхипе тухакан кӑларӑм ҫук. Ытти чӗлхесемпе те ҫук тутарсемсӗр пуҫне. Эпир ӑна ҫухатмастпӑр, эпир тытса пыратпӑр. Пирӗн эпир Чӗмпӗрте Яковлев халалне тӗпе хуратпӑр. Пирӗн иккӗмӗш пулма юрамасть. Эпир хӑнӑхнӑ кунта пӗрремӗш пулма. Телевидени урлӑ халӑх та ҫавна ӑнланать. Эпир ӑнлантарма тӑрӑшатпӑр. Пире итлеҫҫӗ, ҫавӑ паха. Пире хисеплеҫҫӗ. Уява ентешӗмӗрсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ. Хӑнасем юбилей ячӗпе саламланисӗр пуҫне туслӑ ҫыхӑнусем те йӗркелерӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. 25 ҫул каялла ҫак Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче Еткер кӑларӑм ҫуралман пулсан, ӑна кӑшмаларах Канаш хаҫат тухман пулсан, тен, паян вӑт ҫак уява ҫакӑн чухлӗ чӑваш, лӑк тулли ҫак чи пысӑк кермене килмен те пулнӑ пулӗччӗ. Тен, паян ҫамрӑксем кунта Чӗмпӗрте пурӑнакан ҫамрӑксем чӑвашла калаҫман та пулнӑ пулӗччӗҫ. Паллах, кунта Еткер кӑларӑмӗ питӗ пысӑк. Паян тата пирӗн наци телерадиокомпанийӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ кун, мӗншӗн тесен паян эпир ҫак кӑларӑма ертсе пыракан, ӑна пӗрремӗш кунӗнчен ертсе пыракан ҫынпа Олег Николаевич Мустаевпа калаҫатарлӑмӑр. Малашне пирӗн телекуравра та вӑл туса пыракан передачӑсем тухма пуҫлӗҫ. Чӑвашра пурӑнакансем те Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ентешсем ҫинче чӑвашсем ҫинче ытларах пӗлме пултарӗҫ. 25 ҫул хушшинче Эткер телекӑларӑмӑн сахал мар йывӑрлӑхпа кӗрешме тивнӗ. Ҫирӗп чунлӑ чӑвашсем талпӑнса ӗҫлени Эткере сӗнме паман. Эткер передачи вӑл кашни хӑй номерӗнчен номерӗнчен мӗнле каламалла уҫӑлса пырать. Мӗнле кашни передача интереслӗ пулса пычӗ. Вот ҫак 25 ҫула ҫитиччен ҫав передачӑна курас тесе ҫынсем нумай ӗҫӗсене пӑрахса курма пыратчӗҫ. Ҫавӑнпа вӑл мӗншӗн тесен паян питӗ пысӑк уяв, 25 ҫул тултарать ҫак передача. Пирӗншӗн те, пирӗншӗн те вӑл мухтанмалла та пулать. Мӗншӗн тесен эпир Чӗмпӗрте вырӑссен хушшинче хамӑр передачӑна ҫухатмапӑр. Ку передача, конечно, чӑвашсемшӗн питӗ кирлӗ. Ульяновск облаҫӗнче вӑл чӑвашсене пӗрлештерсе тӑрать. Чӑнах та эпир ку передачӑна кӗтсе кашни эрнере кӗтетпӗр, пӑхатпӑр. Куштан чӑвашсем те, чӑвашламаннисем те кӑштах чӑвашлана пуҫларӗҫ. Ҫавӑ унӑн мӗнле самый хаклӑ енӗ вӑл. Ну, унтан кӑшт передача вӑхӑчӗ сахалтарах, нумайрах пулсан авантарахчӗ. Культура, Эткер, конечно, нумай чӑвашсене ура ҫине тӑратрӗ, историне нумайӑшне пӗлтерчӗ, чӑваш историне. Нумайӑшне даже мӗнле калама савӑнтарчӗ, чирлисене мур сыватрӗ те пуль, утайман утакан та турӗ пуль, ухта турӗ ҫак Эткере пынӑ ячӗпе. Савӑнӑҫлӑ мероприятире Эткер телекӑларӑм тӗп редакторӗ Олег Мустаев уява паллӑ тума пуҫтарӑннӑ ентешсене пуҫ тайса тав турӗ. Малашне те ҫапла пӗрле ӗҫлесе савӑнма, пӗрле пулма чӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.